Au vakavinavinaka ki na iwasewase o Suva vua na gone turaga na italatala qase, veitacini vakaitalatala. Keitou veivosaki, au sa rogo raica toka na ilavelave ni neitou bose ni sa koto kina na noqu mai talaci ena siga nikua. Au vakavinavinaka vakalevu niu mai talaci ena dua na valenilotu. Sega wale ga ni ra qarava na neitou qase, dua tale ga oga vakalevu na kena qaravi. Na valenilotu oqo, vei kemuni o ni sega ni kila, oqo a tara ga, a fomamutaka ga na noqu itubutubu, na itubutubu o koya qase vei tamaqu, Josefa Pareti Savu. Levu ira mai na neitou koro era cakacaka eke. Keimami sa gonevuli, car park ka toka i Taiya, dua vei ira na taya voli ka vakararamataka. Au via tukuna vei keda na loma ni vale oqo, matata oti tu vei au. Au vakavinavinaka kina niu mai talaci tiko na loma ni vale oqo, vale era sa buna oti kina ko ira na neimami qase. Vale tale ga keimami a vakayagataka, solia kina na neimami gauna. Ia au vakavinavinaka, rairai na inaki ga koya a mai kacivi kina me bau cabeti na itutu vakaitalatala, yacova sara yani na italatala qase, na kena cakacakataki tiko ga na loma ni Kalou. Au vakavinavinaka kina vua na italatala qase, kena nanumi me mai yaco na veitalatala ena valenilotu na Centenary. Vei kemuni o ni sa bera ni kila na noqu koro, sa cavuti oti. Ke o na lako na noqu koro, na irairai ga ni Centenary qo, ia na irairai ni loma ni noqu valenilotu. Dina ga, e lailai vakalailai. Ia na ibulibuli ni ka kece e tu qo, e sa tu ga ya. Na mawe ga ni dua ga na liga. Koya a qarava na kena tara na Centenary, sa i koya ga ya, a lai vakataudeitaka tale ga ki na nona dela ni vanua. Noda ivunau e sega ni tu tani. Tu ga na lesoni eda lesoni oti kina. Au kerea kevaka ena balavu se kevaka ena lekaleka, meda vosota. Qo sa iotioti, qo na ivunau ni veitalatala. Vunau sara ga ni veitalatala. Vaka ga na nona tekivu me talai keda, tala na Kalou na tamata ena itekivu ni gauna, qo tale ga. Ulutaga ena noda tiko nikua e kaya vaqo, eda vakananuma tiko na draki ni siga ni sucu. Ia sa yaga meda kila na inaki ni siga ni sucu. Na inaki ni siga ni sucu sa i koya na kena mai vakasaqarai ka vakabulai na ka sa yali. Ya ga na inaki ni siga ni sucu. Na kena mai vakasaqarai ka vakabulai na ka sa yali. Levu na vakasama ni siga ni sucu. Vakasama ya e koto ena loma ga ni vakasama oqo. Na kena vakasaqarai ka vakabulai na ka sa yali. Da na vakataroga na cava e vakasaqarai, na cava e yali. E vakasaqarai na tamata ni sa yali mai na loma ni Kalou. E vakasaqarai na tamata ni sa yali na vosa ni Kalou mai na lomana. Ya na ka e vakasaqarai. Sa yali na bula mai na loma ni tamata. Ka tekivu sara mai na ivakatekivu ni buli ni tamata. Au noqu vunau nikua, vunau tiko ga vakaitalanoa. Au vunau tiko ga me vaka e talanoa tiko ga na iVolatabu. Tekivu mai na nona buli na tamata. Matata tu vei keda na buli ni vuravura. E a buli na vuravura baleta na tamata. E a buli na vuravura ni nona nanuma na Kalou me biuta kina e dua na tamata, Tabu saka yani e nona ga. E dua na tamata, tabu saka yani, me tu e vuravura ka rau bula vata kei na Kalou e vuravura. A inaki ni noda buli, me bula tiko ga na Kalou, me liutaki keda tiko ga na Kalou ena vuravura. Me vaka e kaya na iVakatekivu wase 26. A sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me lewa na ika ni veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yavaiva, kei na vuravura, kei na ka kece ga sa qasi voli e dei vuravura. 25, a sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya ena itovo ni Kalou. Sa buli koya ko koya na tagane kei na yalewa. Kena ibalebale na tamata na taucoko sara ga ni Kalou e tolu e dua ga. Tou ia, tou bulia na tamata. Kalou e tolu e dua ga. Me itovo vata kei kedatou, ka ucui kedatou. Nuitaka ni sa rawa ni da kilai keda. Kevaka o sega ni sa ucui koya, sega ni se tovo vata tiko i koya, ya na inaki ka mai sucu kina na Karisito. Ya na inaki ka mai tamata kina na Kalou. Mai vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Ka vakaraitaka ni tamata a buli ena nona a vakayacora na Kalou na nona vosa, na nona vakanananu, na lomana. Tou ia, tou bulia na tamata, tabu saka yani. A qai vakayacora, sa qai buli na tamata. Kena ibalebale, ni sa buli na tamata, e buli tale ga na tamata me vakayacora na nona itovo ka veiucui kei na Kalou. Tamata me ucuya na Kalou, tovo vata kei na Kalou. E sega ni rawa ni o na ucuya na Kalou kevaka o sega ni tovo vata kei na Kalou. Vakayago, e rawa ni da na sega ni tovo vata, e rawa ni da veiucui. Vakayalo, vakalou, sega ni rawa. Kalou tawa raici. Koya e laurai ga ena itovo. Kalou e laurai ga na itovo. Ni kunei ga na nomu itovo e basika na ka vuni, sa i koya na Kalou e tiko e loma. Sa i koya na ka vakayalo. Ena gauna sa buli oti kina na tamata, sa sega tu ni bula. Sa qai tekiduru sobu na Kalou ka ceguva ena icegu ni bula. Ena ibula ga ni Kalou, ena icegu ga ni Kalou. A sa yaco na tamata me yalo bula. Me bula na yalona. Me bula na yalona. Me tiko na loma ni Kalou ki na tamata. Tabu saka yani. Me tiko na loma ni Kalou. A cava na loma ni Kalou? A loma ni Kalou na vosa ni Kalou. A loma ni Kalou na vosa ni Kalou. A vosa ni Kalou a Kalou. Kaya kina na Joni wase 1 tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Ko vinakata me tiko vata kei iko na Kalou, vakabauta, vakarorogo ki na vosa ni Kalou, cakava na vosa ni Kalou. Sa sega ni ko iko, a Kalou sa tiko. Buli oti na tamata, tiko vata sara ga kei na Kalou, tovo vata kei na Kalou, ucuya Kalou. Taucoko sara tu ga na tamata. Sa qai kauti rau ki Parataisi, ki na were ko Iteni. Kauti rau ki na were ko Iteni. Me rau vakatovolei kina. Baleta ni Kalou e tiko na lomana, Sa buli tale ga na tamata, na tamata me tovo vata kei na Kalou, ciwa Kalou, yavu vata tale ga, tamata tale ga e tiko na lomana. Ia me na vakatovolei. E vakacava? E rawa ni muria tiko ga na loma ni Kalou se sega? Baleta ni a buli mai na qele. E tiko na lomana, ia e tiko tale ga na vanua a buli mai kina. Sa qai vakatovolea na loma ni tamata na Kalou. E rawa ni vaka tiko ga, e rawa ni na vakarorogo tiko ga ki na nona lewa, ki na nona vosa. Qai kaya na iVola Tabu, sa kaya vei rau na Kalou, tara, kaya vei Atama, tara mo drau kania na kau kece ga sa tu ena were. Ia na kau ga sa tu e lomadonu ni were, drau kakua ni kania. Drau kakua ni kania. A kau ga sa tu e loma ni were, lomadonu ni were, a kau sa kila kina na ka vinaka kei na ka ca, drau kakua ni kania. Balebale na tabusaka yani na Kalou a sega ni vinakata meda kila ka ca. Kilai koya ga. A sa qai lako mai na gata ka temaki rau. Rau sa qai digitaki na vosa ni gata. Rau sa sega ni digitaka na vosa ni Kalou. O rau sa digitaka na ka e vinaka vei rau. O rau sa sega ni digitaka na ka e yaga vei rau. Ka ga e kaya na Kalou me baleti rau, na gata me baleti rau. E rawa ni kakana, e rawa ga ni kakana, e kai ga e tabu. Vaka ga sa levu ga mai a maqo, e? Kaya vei ira gone, dou kania taucoko na katu na pesini. Maqo taucoko, kena ga tiko na firiji, kua ni dua e tara. Ia kevaka ena tara, o iko na cudru ni sa sega ni vakarorogo ki na nomuni lewa. Mataqali ka sara ga. E tara ga me kana e dina. Dina gata. E tara e rawa ni drau kania. Ia, e leqa ga ni sa kaya o koya ka buli rau ka lewai rau, drau kakua. E rau sa qai kania. Sa qai yali na tamata. Ni sa yali na vosa ni Kalou mai na loma ni tamata. Yali ga na tamata ni sa yali na vosa ni Kalou mai na loma ni tamata. Tiko ga na yalomu, tiko na lomamu. Ia ke sa bula ga lomamu, ia sa na yali a lomamu, a yalomu. Vosa ni Kalou dau tukuna vei keda na ka e yaga vei keda. Ia na gata dau tukuna vei keda na ka e vinaka vei keda. E sara tu ga na noda bula qo. Eda cakava tiko ga na ka e vinaka vei keda. Eda sa lotu, eda sa dau vunau. Ia eda cakava tiko ga na ka e vinaka vei keda. Eda sega ni cakava na ka e yaga vei keda. Na sucu nei Karisito. Sa i koya na nona solia mai na Kalou na ka e yaga duadua vei keda. Nuitaka ni da na lakova tiko na siga ni sucu. Tovolea meda vakananuma ni lako mai me mai vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Ka e yaga duadua vei keda sa i Jisu duadua ga. O cei o Jisu? Sa da dau vunau tu, sa da dau kaya tiko, vakabauti Jisu, vakabauti Jisu. Sega ni ca ya, ia kaya tiko i Vola Tabu mo vakabauti Jisu. Nanuma ni au a tiko mai na Nadroga Vosa Provincial High School, au veituberi tiko kina vei iratou na Form 1 na dua na siga, au kaya tiko kina me ra vakabauti Jisu. Tu cake e dua na gone, "Sir, where is Jesus? I vei o Jisu? I vei o Jisu? Kevaka au na tarogi kemuni na lewe ni sere, o ni sa seretaki Jisu tiko, i vei o Jisu? Ko cei ko Jisu? Dua na ka ga, Luve ni Kalou. E? Jisu na vosa ga ni Kalou ka mai tamata. Jisu na vosa ga ni Kalou. Vakabauta Jisu, vakabauta ga na vosa ni Kalou. Bulataka. Ni o sa bulataka na vosa ni Kalou, sa qai yaco na Kalou me tamata. Sa qai yaco na Kalou me tamata. Au kaya tiko ni ka ga e yali mai na itekivu keda yali kina na tamata ena mata ni Kalou, baleta ni da sa vakayalia ga na nona vosa. Sa yali vei keda na nona veiliutaki, yali mai na lomada. Era sa qai maroroya rawa. Era sa qai maroroya tu na loma i Setani na lomada. Nuitaka ni e sega ni dua na loma ni tamata, e? Tabasaka yani, e sega ni dua na neutral ni tamata. Tiko ga na Kalou, Setani. Kalou, Setani. E? Ke o sa biuta ga na loma ni Kalou, o sa qai tovo vata tale kei na Kalou, ucuya Kalou. Ke o sa biuta ga na loma i Setani, o iko sa qai yali ena mata ni Kalou. Sa qai ko bula tu. Rau sa yali, sa qai vakatalai rau tani na Kalou mai na were. Rau lako tani, rau lai vuravura. Ke sa tiko gona i vuravura, ia vinaka, ke ta tiko i loma ni were. Ia meda rogoca ga na vosa ni Kalou, vakabauta sara. Baleta mo lako yani ki vuravura ka tiko vata kei iko a Kalou. Sa qai bula tu na tamata, tabu saka yani ena nona inaki ga, nona nanuma ga, a bula tu ga kei na ka me vinaka ga vua. Ka sa sega ena vosa ni Kalou na inaki me itovo vata kei na Kalou ka ucuya na Kalou. Raica na Kalou ni sa sega ni rawa ni na lesu yani a tamata. A sega ni rawa. Baleta na Kalou ka biuta ga lomana ki na tamata. E sega ni rawa tale vua na tamata me biuta na loma ni Kalou ki na lomana. Sega ni rawa. Vakavo ke vakananuma na tamata na Kalou. Via vinakata meu vakadeitaka tiko vei keda. Ena taudaku ga ni veibuli, ni oti ga na veibuli, lutu na tamata, iVola Tabu taucoko mai na gauna ya, e dusia tu ga na nona vakasaqarai ka vakabula na ka sa yali. A itukutuku taucoko mai na gauna ya, mai na ivakatekivu kei na iVakatakila, dua ga na iulutaga kei na vakasaqarai me vakabulai ga na ka sa yali. Vakasaqarai me vakabulai ga na tamata. Ia na sala ni nona vakabulai, me vakalesui tale na vosa ni Kalou ki na loma ni tamata. Da kila na kena italanoa, e? Kevaka eda talanoataki na taucoko. Au kaya tiko kevaka ena balavu na vosota, kaya vunau ni veitalatala. Bula tu ga. A qai tekivu me sa levu ga mai na ivalavala ca. Levu, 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 kaya Kalou, luvu ca. Vakatura na Kalou me bula ga e dua vuvale, bula ga kina e lewe walu. Nona vakatovolei tiko ga na tamata. A luvu ya mate taucoko. Bula mai, sega ni veisau na tamata. Bula tiko ga ena loma ni tamata. Bula tiko ga ena lomana. Sega ni rawa vua na tamata. Baleta na tamata sa tabu saka yani, sa bula tu ga ena nona nanumi koya ena bula ena rarama se na butobuto ni nona vosa na Kalou, na tevoro ki na nona bula. A tekivu me ra sa qai vosa na tamata ni Kalou. Raica na sala, sa bau sala mosimosi toka ke tavaka e savi mai kina i. Sala mosi sara ga, sega ni sala rawarawa. Nanuma tiko nomu vakasaqarai ni ko yali sa bau ka mosimosi sara ga. Era tekivu, era parofisai. Vosa, vosa tiko na tamata ni Kalou. Sa kaya Kalou, sega ni veisau tamata. Sa kaya na Kalou, veivutuni, sega ni veisau na tamata. A qai tekivu me parofisaitaki ni na sucu mai e dua. Vola o ira na parofita, vola o Aisea, kilai levu. Secia tikina e 6, ni sa sucu mai vei keda e dua na gone, sa soli mai vei keda e dua na gonetagane. Vakatauvi koya e lewa. Na vakatokai na yacana o Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. Levu tale era cavuka. Parofisaitaka tiko. Sa sega ni vosa wale ga, sa tekivu me tukuni mai vei keda, io nu sa sega, sa yali, ni sa yali, sa vinaka, sa vakarau lako mai na iVakabula. Baleta inaki duadua ga ni Kalou me vakabulai tale na tamata. Na sala me vakabulai kina, me vakabulai ga na vosa ni Kalou ki na loma ni tamata. Vakabulai wale ga na vosa ni Kalou. Me biu tale na nona vosa. Me vakananuma tu na tamata. A sa tekivu me cakacakataki. Tekivu vei Ilisapeci. Ko na kunekunetaka e dua na cauravou ko Joni me veivakarautaki ena sala me na lakova kei na salatu, ena vakarau butuka yani o koya na iVakabula. Kaya kina o Joni, au e dua ga na domo kacikaci e loma ni veikau, dou caramaka na sala i Jiova, cakava me dodonu nona salatu. A domo ya ka rogo tiko yani. Domo ya rogo tiko i. A domo ka rogo tiko i me caramaka wale ga na nona sala. Oti ga e ono na vula, a tekivu cakacakataki na kena kunekunetaki me sa mai tamata na Kalou. Tamata. A bau keta vakaduidui le vinaka sara ga. Sega ni rawata na tamata, dua tale na tamata me vakabula e dua na tamata. Se vakacava na noda kaya niu vinaka vei koya, sega ni rawata mo vakabula e dua na tamata. Sa qai talai sobu mai na Yalo Tabu, kunekunetaki ena kete i Meri. Gauna sa cavuti kina vei Meri, sa musu oti tu ko Meri me wati Josefa. Gauna e kaya kina vei Meri, a bau dredre sara ga me ciqoma. Ia me da raica tiko. Baleta ni sega ni vaka na lomana, e sega ni vaka na loma ni tamata, e sega ni vaka na ivakarau ni bula ni tamata. Ia gauna sa vosa kina vua na agilosi, sa qai ciqoma. Vosa ga ni Kalou, mo rogoca ka maroroya, o iko na ciqoma na veika kece. Tukuni vei Josefa, o Josefa, o yau sa na biuta. Talei. Rairai vua na agilosi ni sa bogi oya. Kakua, koya e sucu mai qo na iVakabula, ka tabu. Maroroya. Kaya o Josefa, io. Sa tekivu me vakalesui tale, me tei tale, tabu saka yani ki na loma ni tamata na vosa ni Kalou. Sa tekivu me tei tale, me vakananumi tale, me vakasucumi tale ki na tamata na vosa ni Kalou. Sucu, sucu i vale ni manumanu, e? Baleta. Baleta ke sa bula tu ga me vaka manumanu. Tabu saka yani vosa bibi. Ke sa bula tu ga na ka e tu e vuravura. A manumanu e kana ga i na co ki na ka ga e tu i vuravura. Keda sa sega ni bula mai na ka e tu mai lomalagi. Keda sa bula tiko ga na ka e tu i vuravura. E kaya na iVolatabu, na gauna e lai sucu kina, ga sa sucu oti, sa qai lai vakotori na sova kedra na manumanu, e? Vanua dau biu kina na co, ia me sa biu kina na vosa ni Kalou. Ka mai tamata. Me qai kana yani, sa kania vakamalua mai. E? Noda ikanakana, veisautaki na ga ka ko kania. A veisautaki na ka ko kania, na vakatau ga na ka ko biuta kina. Dua tu ga vanua ni kanakana, veisau ga kakana. Levu tu na italanoa ni siga ni sucu. Ena ke kaya vei iratou na ivakatawa ni sipi, dou lako, dou lai raica na gone lailai, dou na, kena ivakatakila, dou na raici koya ni sa viviraki vua na isulu ni gone. Au vakataroga tiko eso a tina, era dau sauma vakavinaka vei au. Se cava e dau vakaisulu kina, viviraki kina isulu vei ira gone? O dau ono isau tu ga me ra bula. A cava me bula? Na kena viviraki me bula gacagaca. Me bula bula tiko i loma. Me katakata na bula. Sega ni mai vakaisulu ga me bula a yago i, a yago i ena mate kevaka e mate ko koya tiko i loma i. Me vakatakatari na gacagaca ni tamata. Au via kaya tiko meda sarava na titobu ni vanua eda sa lutu kina na tamata sa yali kina. Ra tovolea me ra vakamatei koya. Veiliutaki sara ga. Tui Eroti, rogoca ga sa sucu na nodra tui kai Jutia. A via vakamatea. Au kila ni levu e via vakamatea tiko na vosa ni Kalou ki na lomada. Via vakamatea tiko. Sa levu na veika e basika i vuravura. Eda sa tautauvata kina kei Eroti. Tovolea me vakamatea, sega ni yacova rawa. A qai nanuma, tovolea sa qai saga na tamata. E talei tiko vei au na vakasama oqo, me mai sucu sa kila na Kalou na tamata sa vakarorogo ga ki na tamata. Na tamata sa vakarorogo ga ki na tamata. Oi, ia meu vakabula na tamata, ko yau meu lai tamata. E? Me rawa niu talanoa toka yani vakai ka ra bau rogoci au niu tamata. Ia na gauna e lako mai kina, sa qai era kaya, o, tukutuku a kauta mai ko Kai na vakacaca ni vuravura taucoko, tu vakamatea. Dau vaka tu ya o keda. Levu na gauna eda via kauta mai so na ka vinaka, levu era sa bula balavu tu era kaya, o, ko oqo e ca, vinaka tu kauta laivi koya. Mani vakatara na Kalou me mate, me sa vakamatei na yago oqo. E? Me sa vakamatei na ka e vakararavi tu kina na tamata. Sa mate na yago, ia sa bula tu ga na vosa ni Kalou. Sa bula tu ga na vosa ni Kalou. Sa tubu cake tiko ga na nona sa tekivu me tubu cake tiko ga na nona sa tiko na Kalou, na vosa ni Kalou ena loma ni tamata. Mai na kauveilatai, sa tekivu me veivutuni kina na turaga ni valu ni veivakamatei. Sa tekivu me vakabulai tale na vosa ni Kalou ki na lomana. Kaya o koya, e dina ga sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Cavuti iratou na tisaipeli, eratou muri koya, sega tu ni dei na lomana ena vosa ni Kalou. Baleta era bula tu ena lomadra ga. Vakacava na noda lotu, da yadrava sara tiko vakavinaka? Vakacava na nomu lotu? Ke yali tiko, sega ni rawa, ke yali tiko vei iko na vosa ni Kalou, ke o nanumi iko tiko ena ilakolako oqo, o iko ena sega ni bula vei iko na vosa ni Kalou. Rawa ni o kila, ia sega ni rawa ga ni o na bula. E rawa ni o na kila, ia sega ni rawa ni o na cakacakataka. E rawa ni o na kila, e sega ni rawa ni o na vakaraitaka. Vakamatea. Toni tisaipeli, yaco mada ga vei Jutasa. Volitaki Jisu. Kila e, sega ni kila e le vica a rai tiko mai, volitaki Jisu tu. Mai lotu tiko, bibi tiko ga kina silini, e? Mai lotu tiko, bibi tiko ga kina silini. O nuitaka tiko ya. Bibi tiko ga vua o koya. Cakava levu a cakacaka mana, cakava levu a veibulai eso, sa tekivu me kune ni sa vakabulai mai na ka sa yali. Sa vakabulai mai na tamata ni sa yaco na vosa ni Kalou ki na loma ni tamata. Levu era sa vakabauta na vosa ni Kalou. Noda lesoni nikua, Luke 19, 1 ki na 10. Na italanoa rogo levu kei Lasarusa. Dua na tamata vutuniyau. Ya sara ga na ka e veilati tiko kei na Kalou. Na iyau kei na Kalou. Kaya o Jisu, sega ni dua na tamata e rawa ni qarava rawa e rua na turaga. Qaravi au kei na nona iyau. Lasarusa, dau kumuni vakacavacava. Talei tiko vei au na italanoa oqo. Tukuni vutuniyau. Era biligi koya na tamata, era cati koya na tamata. Ia o koya qai via raici Jisu. Qai via raica se mataqali tamata vakacava sara mada o Jisu. Sa qai raici koya ni tamata lekaleka. Cakacakataka sara ga o koya vakataki koya vua ga a nona via raici Jisu. O i au tamata lekaleka. Keu na raici, tovolea meu raici Jisu ena maliwa ni tamata, au na sega ni raici koya rawa. Sa lako mada ga, kaba cake ki na dua na vu ni lolo, lai dabe toka kina, namaka ena sala sara ga me na lako mai kina o Jisu me raici Jisu. Kainaki ni lako mai, ni lako mai, donuma ga ko Jisu na vanua ya sa rai cake. Sakiusa, kusa rawa, kevu sobu mai, ko i au na tiko nomu vale nikua. Kaya o Volatabu, e sa marau ka vakacegu. Ia? Ni o namaka e dua na ka, qai sotavi e dua na ka. Ia kaya e dua tani kina, ni gauna e via raici Jisu kina o Sakiusa, Jisu sa raici kea oti tu. Gauna qai via kilai Jisu yani kina ko Sakiusa, o Jisu sa kilai Sakiusa oti tu. O na lako ga mai, o koya qo via raici au, via kilai au. Ei, totolo mai ki ra, ko i au na tiko e nomu vale. Sa tekivu me teivaki tale na vosa ni Kalou ki na loma ni tamata. Rau sa veivosaki tiko ga tamata kei na tamata. Sa mai tamata Kalou. Sa veivosaki tiko ga tamata kei na tamata. A tamata ga ena vakabula tamata. A tamata ga sa tiko vata kei na Kalou ena vakabula na tamata. Sega ena nona vosa na tamata, tabu saka yani ena nona vosa duadua ga na Kalou. Gauna rau sa yaco yani kina ki na vale nei Lasarusa. Sa sobu ga mai a kauti Jisu sara ki na nona vale. Ia kaya tiko vei keda edaidai, kevaka o via raici Jisu, ko na raici Jisu. Ena vakatakilai koya mai ko koya vei iko. Ke o via kilai koya, ko na kilai koya. Ke dua e via raici Jisu, ko na boki Jisu. Ena vakatakilai koya mai, ena vakaraitaki koya mai o koya vei iko. Ke o via kilai koya, ko na kilai koya. O na kilai koya ga ena nona vosa. A sa tu cake kina o Lasarusa. Na gauna sa kila kina ni sa kilai, sa tovolea, sa vakadodonutaka sara na nona bula. Ni sa curu na vosa ni Kalou, sa qai kila na nona malumalumu kei na nona cala. Ena sega ni rawa ni o kila na nomu malumalumu kei na nomu cala, kevaka o sega ni kila na vosa ni Kalou. Ke sega ni teivaki e lomamu na vosa ni Kalou. Ena gauna sa rogoca kina na vosa i Jisu, sa kila o koya na nona malumalumu. Ka sa tovolea me vakadodonutaka sara na nona bula. Kaya vaqo, au na solia vei ira na dravudravua, meu solia lesu tale vei ira kau a butakoca, seu taura vakatawadodonu mai vei ira eso. Sa lesu ki na vosa ni Kalou, me vaka e vosa kina ko Luke na kena wase, koya na vosa ni Kalou. Sa tu tale e lomana na vosa ni Kalou. Sa oti a nona nanumi koya. Sa nanuma na Kalou. Sa nanuma na vosa ni Kalou. Me vaka e kaya na iVola Tabu, na Lako Yani wase 22 tikina e 1. Kevaka sa butakoca na pulumakau se na sipi e dua na tamata, ka vakamatea, ka volitaka, ena sauma ko koya na pulumakau e dua ena lima na pulumakau, kei na sipi e dua ena va. Sa lesu ki na vosa ni Kalou. Sa nanuma na vosa ni Kalou. Sega ni a via veiwasea ga vakaveitalia. Sega, sa kila vosa ni Kalou. Vunau ni Soro wase 5 tikina 7. Sa me qai tukuna na nona ivalavala ca era sa cakava, ka me sauma kece ko koya na nona cakacala, ka kuria e dua na kena iwase ni sa lima, ka solia ki vua sa cakacala. Luke wase 3 tikina e 12 ki na 13. Sa qai lako tale ga mai ko ira eso na daukumuni vakacacava me ra papitaiso. A ra sa taroga, Vakavuvuli, a cava me keimami cakava? Dou kakua ni taura me levu na ka sa lesi vei kemudou. Sa bula tale na vosa ni Kalou. Sa oti na nodra nanumi ira. Sa tu na nodra nanuma na Kalou. A sa kaya ko Jisu, sa yaco na bula ena vale oqo. Ni sa luve i Eparama o koya oqo. Sa yaco na bula. Sa kila na vosa ni Kalou. Sa vakabauta na vosa ni Kalou. Sa bulataka na vosa ni Kalou. Siga ni sucu, vakabauta ga na vosa ni Kalou. Bulataka na vosa ni Kalou. Kakua ni nanumi iko. Nanumi ira. Nanumi ira. Talei tiko vei au na loloma ni Kalou, nona mai tamata. Lako mai ki vuravura, sega ni taleitaka na tamata. Ia na Kalou e solia tiko ga mai na ka e yaga ki na tamata. Sega ni ka e vinakata na tamata. Au nuitaka. Dina ga, keda nanuma, e sega ni vinaka vei keda o Jisu, ia kila nikua, e sega ni vinaka vei iko, ia e yaga vei iko. Ciqomi Jisu baleta e yaga vei iko. Ka o vinakata vakalailai ga ena oti mai. Ia na ka e yaga vei iko ena kauti iko tu ga ena veitabagauna kei na veitabatamata kei na veidraki ni bula ga ko bula kaya. Tani na veika makawa. Raica, sa yaco me vou na ka kece ga. A cava na ka vou? A cava ka makawa? Sa lako tani na nomu nanuma. Sa lako tani na vosa ni tevoro. Sa lako tani na vosa ni tamata. Ka cava ka vou? Sa tei vou tale na vosa ni Kalou. Ya ga na ka vou. Sega ni sucu oqo. Na sucu nei Karisito, sa i koya na nona mai tamata na vosa ni Kalou. Na nona mai tamata na Kalou. Ia Kalou vakacava? Kalou yalo. Ia na bo vakacava Kalou yalo? O na vosa. A vosa yalo. A vosa yalo, e? Ko sa na qai yaco mo tamata vaKarisito e loma. Na solia vei keda na vosa ni Kalou, bula vou. Bula vou ga. Na vosa ni Kalou, ko vinakata e dua na bula vou, vakabauta, bulataka na vosa ni Kalou. Me sa veitokani kina kei iko kei au na Kalou. Mo vakabulai, vakabauta na vosa ni Kalou. Bulataka na vosa ni Kalou ena siga ni sucu oqo. Kevaka o sa vakabauta na vosa ni Kalou, sa qai kunei tale na ka sa yali. Ulutaga noda nikua, na ibalebale ni siga ni sucu, nona mai vakasaqarai ga me kune ka vakabulai na ka sa yali. A cava e yali? Na tamata. A cava me vakabulai? Me vakabulai tale na vosa ni Kalou, me biu tale ki na loma ni tamata. Me vakabulai ki na loma ni tamata na vosa ni Kalou. Vei keda edaidai, lai wilika vakavinaka ga na nomu iVola Tabu. Vakabauta. Sa levu na iyaloyalo ni siga ni sucu eda sa lakova tiko. Nanuma tiko a siga ni sucu oqo me boki iko ga Kalou, me kilai iko a Kalou, me vakabulai iko a Kalou. Eda qai rawata kina na ibalebale ni siga ni sucu ka dokai ka rokovi ga kina na Kalou. Ena yaca saka ni Kalou ko Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Kerea meda sa masu. Ni vakadeitaki keimami tiko ga ni keimami sega ni neimami, keimami nomuni ga. Veivosa eso ko ni sa vosa vei keimami, se vakacava na kena itautau, keimami ciqoma, keimami maroroya, ni keimami kila ko ni sa vosa tiko vei keimami, ko i kemuni na Kalou ko ni a buli keimami. Qai vukei keimami ga me keimami maroroya na nomuni vosa, me rawa ni ko ni sucu vei keimami, me keimami rawata kina e dua na bula vou, na bula vata kei kemuni na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula.